Lelo Panyasa Voicebox tafadubweretsereniso kulankhula kwa President wa bungwe la Malawi First the People First amene wandi Boni Kalindo owanyadira amangoti the DC. Telemera tikalimodzi pano Panyasa Voicebox ndikuti Boni Kalindo atibweretsera zotani lero pa 3 June 2025 ndipo akamaliza musangochoka timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voicebox. The DC chatulukiranso chimwana chopanda mantha chimene chimangoyima pa chilungamo ndipo ine ndimangoswa kuswa kung'alula ndipo sindimaona kuti kaya uku ndikuame kaya uku ndikupolisi kaya uku ndiku state house nangati kuli chosakomera ziko cholakwika m'malamulo. Ine ndimangowanda basi, ine ndimangosesa basi, ndimangong'alula ndipo ndidzapitiriza kung'alula, kumangidwa. Ndipo ngati alipo ena monga mmene zikumvekera kuti atikhala ndikufunika ndi ame, ndiye abweretu azanditengetu. Chifukwa ku Malawi kuno kuli ufulu olankhula, sizoopsezana mu dziko la democracy. Izi zoopsezana zinali zakalikoli kwambiri. Koma pano ana ifeyo tinasukusula sopano, tinadziwa kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wace olankhula. Bola osamuphera winayo ufulu wace. Choncho ine ndikaona cholakwika mu democracy ndimachilankhula ndipo pokhapo sindimaphetira. Ndipo ngati ena akonzeka kuzanditenga ndiye abweretu azanditenge kwathutu. Olonso muna musaononge taxpayers money. Mukoza kungoyimba pa nambala 0 9 365 ndikubwerezereni mwina muzavutika kwambiri kuyendayenda m'magalimoto anu ame kusakasaka Boni Kalindo. Kwa ineyo ndikuchitenga ngati ndi ona imene yoyo kuti afuta nditakwera magalimoto a polisi pano pandilemekezedwe ndi ame sopano 0 9 365 munthu ukamayima pa chilungamo sumaopa iyayi umangonena. Ndipo zimene ine ndimanenazo nzothandizanso ame omwewo, nzothandiza apolisiwo, ndiye palibe kunyumwisidwa iyayi, palibe pozoopa. Ine ndimangoyima pa chilungamo. Lero ndili ndi nkhani zikulu zochokera ku Kamuzu Central Hospital, Ministry of Health imeneyo, komanso minister wake Khumbize Chiponda aziwe zimenezi. Komanso ku Ministry of Education makamaka ku Blantyre Urban kumene kwachuluka umbanda maziphunzitsi kuberedwa makobiri ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri. Koma mwina ndisanapite ku nkhani zimenezi zikulu quickly ndikufuna ndichite tako nkhani zomvetsa chisoni ziwiri. Komanso pa nkhani zimenezi ziwiri zomvetsa chisoni ndithamangenso mwa msanga ndiuze mtundu wa Malawi kunena kuti kunama si bwino. Mulungu amadana nazo munthu ukamanama umayenera uziyima pa chilungamo. Ndafuna ndinene pano Malawi kapena ndichite disown video ina imene ikuyendayenda muno muziko la Malawi komanso maiko akunja imene ikuonesa anthu 20 olemera kwambiri ma celebrities nyumba zawo. Ndipo ine ngati DC Boni Kalindo ine nyumba yanga ili pa nambala 15. Ndafuna ndinene a Malawi kunena kuti zimene zija ndizonama. Ine ndilibe nyumba kumulanje, ndipo nyumba zija mukazionesesa bwinobwino. Sindikufuna kulankhula za anthu ena 19 yo koma ndikulankhula za ine. Nyumba zija mukaziona amene wazitenga nyumbazo akuzionesa uja wazitenga pa internet. Ndi nyumba za ku America, nyumba za ku Argentina, ku Brazil, ku UK. Ndikuzichita paste pamene pajapo ndikumanama kuti ndi ma celebrities aku Malawi. Ngati ena ozikuwasangalasa ziyasangalase tinkhani yabwino inde kuti mwina anthu akhoza kuona kuti Boni Kalindo anamanga nyumba ati pansi pa phiri la mulanje. Ine ndilibe nyumba kumulanje, ndipo ndilemekeze amene andipasa nyumbayo pa pepala. Koma zeni mukuziwe a Malawi kunena kuti ineyo ndilibe nyumba. Ndipo si bwino kuti mundiphese mundidanise ndi anthu chifukwa ena ayamba kale kumanena kuti amene uja amapanga mademo,
amalankhula izi ndi izi ndekuti amafuna azipasidwa ndalama, ndiye ndalamazo ndizo amangira nyumba. Sindikudziwa kunena kuti munthu amene amapanga zimenezi akufuna apindule chani kusankha anthu 20 Malawi muno. Enawo atikhala ndi aku radio, ena ndi oyimba, ena ndi mapresidenti akale, ena mabusinessmen, koma kunena chilungamo abale anga inunso Amalawi amene mwaona nyumba zija ku Malawi kuno kulibe. Ndiye ndisalankhulire enawo koma ndilankhule za ine kunena kuti ine ndilibe nyumba yanga imene ijayo kumulanje. Izizi ndiye ndikufuna kuti muziwe. Nkhani ziwiri za msanga zomvetsa chisoni. Ndikufuna ndiyambe ndi nkhani ya amayi Martha Macheso akwa Nyambi kumachinga, amene mayi yawo Apolline Macheso anamwalira 1995 akugwira ntchito pa Nyambi Health Center. Nthawi imene amamwalira mayi yawo Apolline Macheso, amayi Martha iwo ali ndi zaka 10. Ndipo tikuzafika siku la lero mayi ndi nchembereso pano chifukwa kwapita zaka 30. Koma amayi yawo chimwalirire ni kuzafika lero graduate yawo defi graduate sinatuluke sanapasidwe. Ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti nthawi imene amene inu mmasatira ku Ombudsman kunali achibwana, pakana achibwana aja anafika pochoka ku Ombudsman, koma mwana uja akuvutikabe ali ndi zaka 10. Ayiyendesa nkhani pakana 2001 nnene choncho, pakana cheke chija ndikutuluka. Cheke chija chitatuluka chinapita kwa DC kuzomba, malo mopita kwa DC kumachinga. Ndiye mwana wa nsikanatuyo wayendera defi graduate ya amayi yache amene anamwalira 1995 akugwira ntchito pa Nyambi Health Center kumachinga. Ndingakuwuzeni Amalawi kuti simungakhulupirire pakana lero ndalama zija zinatulukebe. Wakapita kuzombako amangotukwanidwako kumanena kuti kuno failo siti kuiona. Chikhalireni chochekecho chinapezeka ndithu, cheke namba 05377 cha Malawi government, cheke namba 05377 adachitumiza kuzomba kwa DC azomba. Pakana DC azomba wafika kuchoka mwana uja sanalandire ndalama zache. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti after 30 years munthu sanalandire ndalama graduate ya amayi yake. Kodi muli inu mungamve bwanji? Izi ndi zimene timanena kuti kuno corruption ku Malawi kuno yakula kwambiri, anthu akuberedwa. Ndipo sikana amene ikupanda kusatira ndalama zimene zingakhale sanalandire, ndipo sizikanaziwika chifukwa ndiye kuti wina akanakazimangira nyumba. Andi ndalama zitu kalekalero ati inali almost 18,000 chifukwa ndi 17,000 chakuti ndalama ili ndi value. Kodi sikana amene ndalama imene izakavumbuluka azampasa aboma yomweyo kapena value ya lero? Izi ni nkhani zina zimene omenyera maufulu mabungwe munayenera mutengepo gawo, komanso maloya achikazi muthandize mwana ameneyi walephera pakana sukulu ndalama za amayi yake zilipo. Alipo ena ngati amene wawa Amartha Macheso ambirimbiri amene ndalama za makolo wawo pakana lero ngakhale pension sizimaziwika. Ana ambiri afika pakana makolo wawo kumwalira, yonso ndikukula ndikumamwalira, koma ndalama zawo ndikumakhala kuja kumatchedwa kuboma. Choncho ndimati ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti mukamamva kunena kuti ukapolo ulikobe kuno ku Malawi muzikhulupirira, ukapolo ulipobe. Martha Macheso wasakasaka ndalama ya amayi yache anesi apa Nyambi Health Center. Uko kuna mandanje uko kuchokera 1995 pakana Ombudsman ndikuilowerera nkhani ija, pakana ndikuzachipeza cheke chija mu 2001. Cheke chija ndikuchipeza kwa DC azomba kuti chinapita kumeneko, koma osapasidwa pakana lero chinabedwa kumeneko anakachikasha, ndipo anthu anagawanapo ndalama, ndipo anthu ena analemera chifukwa nthawi imeneyo 17,000 inali makobiri woopsa kwambiri. Izizi tikungofuna tikuwuzeni inu andale kuti nthawi zina mukumazuza anthu. Taona nimene wazuzukira sikana ameneyi. Nkhani yachiwiri ndiyokhuza ma truck driver yomvetsa chisoni amene ali ku DRC.
ochokera ku AAC tracking amene wawa anyamata amene walipo opambana 20 anatumizidwa ku DRC kukachita deliver katundu ndipo kumene kuchako anapasidwa aliyense 40,000 akhalako miyezi itatu pakana tikunena pano pasanabwerere maviza akuvuta mazi kulibe chakudya kulibe akayimba kuno foni kumuzi kuwayimbira a AAC tracking amene amagwira ntchito limodzi ndi anabira chifukwa matraki ali nawo kumeneko ndi anabira koma inu kuona ma conditions ya anthu amene akukhalira matraki drivers abale anga anthu akuzunzika muno m'Malawi anthu kukakhala ku dziko la enyake miyezi itatu osawapasa allowance anangowapasa 40,000 amene akapita pakana lero sanawapase china chilichonse kodi ngati anthu asimukufuna kuti muziya wathandiza osangowachosa ntchito bwanji osangowauza kuti azibwerera bwanji ati akudikirirabe katundu kuti azapezeke azanyamule azibwera kuno kumuzi chikhalino chima driver amene anabira ogwira ntchito ku AAC akuzunzika koopsa mu dziko la eni tikunena pano ngakhale mazi kulibe ku DRC ko ngati angapezeke ndikuti amayenera agule koma alibe ndalama ma truck drivers chakudya alibe mabanja awo akuvutika kuno kumuzi izi zofunika kuti aboma muyang'anire zimene zimakamaka unduna woona za ntchito anthutu akuzunzika m'Malawi muno kwambiri nkhani zikulu lero ndi zochokera ku Ministry of Health makamaka ku jakumachedwa ku Central Hospital Kamuzu Central Hospital makamaka kuja kumachedwa ku Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery kumene koko aza umoyo akuzunzika kokoopsa ndipo akudandaula chifukwa kumene kujako akugwirako ntchito ngati ndi a private yeti analembedwa ndi boma koma inu zimene zikuchitika kumeneko kilina lato kumamposa nesi kumbali ya ma allowance ndipo anthu amene wawa amene amagwira ntchito ku Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery ngakhale olomwayi wopita ku workshop samapasidwa olokuti akachita upgrade maphunziro awo sizimatheka olokuti kapena mwina alandire mabonus amene amayenera azilandirira mwezi ni mwezi sizitheka amwina ngati akachita mwayi amalandira after 3 months chocho pokoti munthu angagwire ntchito bwanji choncho anduna aza umoyo mukuyenera muziwe kunena kuti anthu akudandaula koopsa anthu umoyo umene umapangisa kuti anthu azikhala ankhanza kumapangira nkhanza anthu odwala andi mukayiona ijeni imene department imene ndiyofunikira kwambiri pa umoyo wa munthu andi pakufunikira kuti anthu ake azikhala pa umoyo wawo bwino anditi zimene zizozunza manesizi sizikuchitikatu ku Kamuzu Central Hospital kokha mupite ku Queens mupite ku Nzuzu ndiye mupite muzipatala za ma district anthu ogwira ntchito za chipatala akuzunzika koopsa kaye awa okolopa amavala za griniwa enawa anaamba kuti anatenga matenda kuchokera kwa ma patients koma ayi ndithu nthawi zina munthu amakhoza kuzibaya mwangozi akuthandiza patient ndiyeso ndikutenga matenda koma kumalawi kunoko ayi samaganizira andalewa welfare ya anthu ogwira ntchito za boma especially anthu azachipatala amene ali there to save lives of many people anayenera anthu amene wa even salary yawo izikhala yabwino no wonder anthu ambiri ogwira ntchito za chipatala ophunzira bwino amathawa ndikupita mayiko akunja chifukwa cha nkhanza zimene zimachitika kuno andi ngatinso kuli kwina ndi ku Ministry of Education kumene kuso anthu akuzunzikako koopsa makamaka ku Blantyre Urban kumene kuli maziphunzitsi a IPTE 12 amene anayamba ntchito 2019 ningakuuzeni amalawi molimba mtima kuti ineyo ngati mphunzitsi sonale pajati inetu ninali sonale mphunzitsi ndimadziwa zimene amakumana nazo maziphunzitsi amakumana ndizo khoma kwambiri simungakhulupirire kuti maziphunzitsi a IPTE 12 amene anayamba ntchito 2019 pakana lero ndalama zawo zochokera November December sanalandire
akapita kuja kumachedwa ku Old Town Hall imene ili Blantyre amangouzidwa kuti tikudikira ma auditors 2019, tikudikira ma auditors 2020, 2023, 2024, 2025. Boma ndi ili linalowa likufuna lizipitali anthu sanalandire masalaries yawo. Andi chikhalire nicho ma districts ena ngati Nsanje, Chikwawa, Mulanje, Mwanza, Neno, Tcholo analandira ndithu ndalama zawo maziphunzitsi amene a Ipto 12. Koma Blantyre Urban sanalandire pakana lero. Andi zikuchita kuonekeratu kuti akuluakulu aku education makamaka imene imachedwa kuti Blantyre Urban office anaba ndalama ma millions amaziphunzitsi a Blantyre. Andi iyi yoopsezana kuti anthu asamapange strike. Mwina ndi imene ikuwapangisa amaziphunzitsi kuti aziopa. Koma chilungamo chake nchonena kuti maziphunzitsi a Blantyre Urban amenenso akunyozedwa lero ena agwira ntchito over 10 years sakupasidwa ma promotion. Anthu akumeneko akutengedwa ngati ndi agalu. Andi mphunzitsi ndiofunikira kwambiri, pamafunikira kuti anthu tizisamala kuti munthu achite bwino, mwana achite bwino, amafunika mphunzitsi. Andi ngati tikufuna kumayamba kumapanga nkhaza maziphunzitsi, tiziwe kuti ziko linolo silizakhala ndi sogolo labwino, lizakhala ndi zigawenga zokhazokha chifukwa maziphunzitsi zosatira zache amangowaula olo kumakhonzesa ana kuti azikapita mmakalasi ena chifukwa chokuti angopanga zimene zichipsera mtima. Izi zikupangaso zimene ziso zikuchitika kulilongwe private schools kumene amwenye amangoopseza maziphunzitsi achikuda basi cholinga kumanena kuti ngati mwana wako sakhonza ndiye kuti iweyo tizakuchosa ntchito. Aziphunzitsi achapopanga mantha amangoakhonzesa ana aja olo kukaona kulilongwe private school ko makirina amakadyera m'matoileti kuopa kuti akalipira. And even amwenye ena obwera kumene koko simaziphunzitsi anangochoka kwawoko kumango anamizira kuti ndi maziphunzitsi akulephera mwana kuti alembe zina lache. Mwana uja kuti mwina amangolankhula chizungu chifukwa cha ana ambiri masuku ano angolankhula chizungu koma kuti achite perform kalasi ndizosiyana kwambiri zovuta. Mwina tu waku secondary kumene koko headmaster wakumene ko headmaster waku secondary kulilongwe private school ndi munthu wabwino kwambiri koma si waku primary amazuza anthu koopsa. So izizi zizowabera maziphunzitsi mukanazisiya chifukwa maziphunzitsi a Blantyre Urban akuzunzika. Ena mbali inayi no promotion yeti boma lalamula kunena kuti aliyense amene waseva 10 years amuchite promote. Andi ma districts ambiri apanga zimenezi not Blantyre Urban. Plus yaponso kuwabera anthu ndalama zawo za 2019. Imagine November December sanalandire maziphunzitsi. Ndi uchisiru weni kumazuzana muno Malawi ngati ndalamazo ndi za amayi anu, ngati ndalamazo ndi za ambuya anu, pomwe ndalamazo ndi za boma. Andi ngati anthu analandira ama districts ena kusonyeza kuti ndalamazo zinatuluka koma anthu okuba ma president okuba ma ministers okuba mungokhalira kuba basi zikoli nimene zikukhaliratu chipena paliponse pali katangale. That is why Malawi sangatukuke. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.